Kia ora tātou, nau mai hoki mai, ko te rā apa, te rā tuatoru o te wiki, kīanga, uh, sayings, uh, Māori phrases, sentences and sentence structures, putting the kupu that we learnt on Monday, ko nei, ko nā, ko rā, as a locative of this person, that person you're talking to, and that person yonder, are putting it now into a bit more of a relativeness. Where exactly are you? And we're using our whare here, and uh, for now we're going to express the fact that now this is me, because I couldn't fit in this house, this is me, I'm in this house, that is you, you are over there in that house, and he or she, they are in that house yonder. So we'll try it out with ko nei, our main words, ko nā, and ko rā. Ka pai whānau, ka pai kōrua? Ka pai. Ka pai, ka pai kōrua. Tino pai ki ahau, I appreciate your awhi a Ropata e Miriama and Mere, uh, kia kaha tātou. Uh, Miriama, tēnā koe. Tēnā koe Te Umuariki. Tēnā koe. Whaea whakarongo titiro mai konei. Miriama, Kei konei ahau, kei konā koe, kei korā ia. Kōrero mai. Kei konei ahau, kei konā koe, kei korā ia. Ka pai, ka pai. A Miriama, Kei konei ahau, kei roto i te whare. Kei konā koe, kei roto i te whare. Kei korā ia, kei roto i te whare. Kei korā a Mere, kei roto i te whare. Ka pai? Ka pai. Ka pai. He pātai, he pātai. Ka pai, he pātai? Pātai mai. Ka pai, ka pai Miriama. Miriama, kei hea koe? Kei konei ahau, kei roto i te whare. Ka pai. Kei hea au? Kei kona koe, Kei roto i te whare. Ka pai. Kei hea ia? Kei kora ia, kei roto i te whare. Ka pai Miriama. Miriama kei hea a Mere? Kei kora ia. Kei korā a Mere, kei roto i te whare. Kia mau te wehi. Kia ora. Kia ora. Kia ora Ropata. Ropata whakarongo, titiro mai, kōrero mai, ne? Ka pai? Ka pai Ropata. Ropata, kei konei ahau. Kei konei ahau. Ka pai. Kei konā koe. Kei konā koe. Ka pai. Kei korā ia. Kei konā ia. Ka pai. Kei korā ia. Kei korā ia. Ka pai. Kei konei ahau. Kei konei ahau. Kei konā koe. Kei konā koe. Kei korā ia. Kei konā ia. Kei korā ia. Ka pai. Kei konei ahau, kei roto i te whare. Kei konei ahau, kei i te roto i te whare. Ka pai. Kei konā koe, kei roto i te whare. Kei konei koe i te, kei i te roto i te whare. Kei konā koe, kei roto i te whare. Kei konei koe i te, kei roto i te whare. Kei konā koe. Kei konā koe. Kei roto. Kei roto i te whare. Ka pai. Kei korā ia, kei roto i te whare. Kei korā koe ia, kei. roto i te whare. Ka pai. Kei korā a Mere. Kei roto i te whare. Kei kua rā Mere i kai i te roto whare. E rongo whakairia ki runga kia tīna, tīna, haumi e, hui e, tāiki e. Ka pai Rōpata, tino pai tō kaha. Yeah, ka pai Mere, tino pai Rōpata, nē rā whānau, aroha ki a ia. Kia ora bro.